Kayaknya hati-hati men, takut longsor men. Soalnya ini tengah-tengahnya kayaknya bolong deh. Iya nggak sih? Ya. Bukan deh, kayaknya terus aja dulu deh. Terusin jalan dulu deh. Hati-hati kan jalan. Oke, sekali lagi terima kasih ya teman-teman udah mampir di channel YouTubeku. Dan bagi teman-teman yang mungkin saat ini sedang berada di luar kota Batam, mungkin bisa jadi pengalaman teman-teman. Wow, itu lautnya udah kelihatan teman-teman. Wow, bagus sekali nih. Udah bisa lihat nggak teman-teman? Itu lautnya bagus banget, indah banget. Akhirnya kita bisa menemukan laut nih. Mungkin pantai, mudah-mudahan bagus di sana pantainya. Bagusnya hati-hati ya Wen, kamu konsentrasi. Kiri atau kanan Wen? Lurus aja ya. Ini buat kayaknya buat syuting film bagus di sini deh. Next time deh kalau kesini lagi kita bikin project, bikin film atau bikin video klipnya Bang Johnson ya. Itu lautnya udah kelihatan sih di depan sih. Wah, ada telaganya juga. Kita kiri kanan, kanan kali ya. Wah, stop di sini dulu deh, Wen. Yeah. Oh, itu ini kita di tebingnya. Wih, bagus banget ya teman-teman ya. Tuh. Di sini bagus banget, itu perbukitan. Jadi kita turunnya kemana nih? Makanya. Kita kayaknya melewat tadi ya, kayaknya ya. Lurus sini. Biar kita ke lautnya itu ya. Nah, ini kayaknya Di kejauhan banyak sih orang kayaknya sedang cari ikan.
Ini seperti jurang apa sih? Galian tapi bagus sih, kayak Kalimutu gitu sih, kayak Green Canyon gitu sih. Dan pas kebetulan cahaya juga bagus, matahari juga menerpa ke arah sini, jadi kayaknya hati-hati men, takut longsor men. Soalnya ini tengah-tengahnya kayaknya bolong deh, ya nggak sih? Atau kita ke bukit sini aja, ke atas dulu ya. Bismillah ya. Kayaknya ini bukit paling tinggi di sini sih. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, maskerku jatuh. Ternyata dari tadi nggak direkam ya. Teman-teman, bagus juga sih di bawah sana sih. Nih, ini bagus juga ya, bagus banget. Kayaknya orang Batam sendiri sih kayaknya jarang yang kesini sih. Tapi mudah-mudahan jangan rusak lingkungannya ya. Lingkungannya bagus banget. Ya, ini nggak tahu seperti di hutan-hutan dulu, tapi ada pegunungan di pinggir pantai juga. Tapi bagus ya. Kayaknya tenang sih, karena orang datang kesini mungkin belum tahu kali ya. Tapi mudah-mudahan setelah aku upload video ini, ya takutnya kotor gitu ya, tapi kita juga pengen berbagi keindahan tempat ini sih. Kita kemana lagi nih? Kita ke bawah aja ya. Ini berarti bukit yang paling tinggi ya? Atau itu ada sekitar? Oke deh, kita lanjutkan lagi. Kita sekarang udah di puncak tertingginya nih. Nah, kita mau coba ke bawah ke pantainya. Sorry nih teman-teman, suaranya agak ngos-ngosan karena jalannya lumayan curam di sini. Dan aku sebenarnya sih tempatnya sepi, belum ada orang. Paling ini ya apa? Penduduk sini saja kayaknya. Aku nggak dimarahin kalau habis upload video ini, orang-orang jadi justru sering kesini dan tahu dong kalau banyak orang-orang datang sini, kebanyakan mereka bakal buang sampah sembarangan dan merusak lingkungan dan sebagainya. Oke, tapi asli next time aku bakal kesini lagi. Nantilah kalau bikin project atau bikin video bareng teman, nanti aku bakal kesini lagi. Nah, kita akan ke arah jalan menuju ke pantainya. Hati-hati Wen, jangan sampai bocor. Nah, tadi kita berdiri di bukit situ tuh, di ujung situ. Ini kira-kira air tawar atau air laut ya? Kayaknya kalau yang di seperti dalam ini kayaknya air tawar sih. Soalnya kalau di laut baru asin tuh ada. Wah, ini tempat bagus, mudah-mudahan jangan ini ya. Bagus banget nih pantainya. Sumpah aku baru kesini. Hati-hati kan, oh my god. Jadi ini beneran bikin vlog yang nggak direncanain sih. Tiba-tiba kita pergi ke sini aja tanpa ada perencanaan sebelumnya. Kayaknya terus ke situ kan kayaknya kan. Kanan kayaknya. Kanan kayaknya. Oh iya benar-benar kanan. Benar kok.
bagus banget. Iya itu kan itu tempatnya. Itu lah tempat kita nanti tujuan. Bisa. Aku turun. Oke. Itu nggak bisa lewat. Nggak bisa dilewatin kan? Jadi gimana? Oh oke lah. Kalau dari situ nggak bisa naik kan? Teman-teman kayaknya kita salah jalan nih. Tapi aku senang sih di masa pandemi ini masih bisa jalan-jalan ya, biar gembira lah ya, biar curang kali coy. Aku turun aja tuh gimana? Hah? Kan ini kan benar. Kayaknya emang di sini kayaknya enak ya. Hati-hati ya kan? Sekarang tanggal berapa sih? Oh my god, tanggal 23 ya. Oh my god, kesian. Atau kita taruh sini aja, atau gimana? Tetap naik. Kamu turun aja dulu sebentar. Belum banyak orang di sini dan asik nih. Kadang kan kita bosen nih di rumah terus di masa pandemi ini ya. Tapi kita jalan. Ngos-ngosan juga nih apalagi pakai masker ya. Oke, kita mulai explore tempatnya. Di sana ada Wendy dengan motornya. Kita ke depan. Sudah bagus banget nih. Bagus banget ya. Pantai. Oh my god, it's so beautiful. Keren. Enggak, ini kayaknya sampah dari laut deh. Kayaknya yang kena ombak gitu deh, Wen. Wen, bagus banget, Wen. Sayang kita kesini cuma berdua aja, Wen. Ya, pantainya landai. Kenapa kita nggak di sini ya? Keren, sumpah keren. Kayaknya mandi di sini pun kayaknya enak deh. Keren sih, men. Keren asli. Tapi kalau ingat tempat ini, kalau kalian memperhatiin film apa itu ya? Yang Julia Estelle bertarung itu di film apa sih? Yang di film Headshot itu ya? Headshot. Wah, bagus sekali itu. Matahari ke sana, backlight. Wah, teman-teman, tempatnya bagus banget tuh, lihat tuh. Matahari di atas sana. Itu matahari di atas sana. Tempatnya bagus sih. Ini masih daerah Nongsa berarti ya, Wen ya? Berarti kalau ini daerah Nongsa, berarti kalau yang itu kalau kalian perhatikan itu di sana ada jembatan tuh. Di sana jembatan itu kayaknya Turi Beach ya. Turi Beach ya. Bagus sih. Ya. Bagus banget. Nyaman. Kayaknya kalau kita duduk di sini gitu ya sambil main gitar atau aduh, sayang kali kita tadi nggak bawa cemilan ya, Wen ya. Sayang kali kita nggak bawa cemilan. Keren sih. Gila. Keren kali. Oh my god. Guys, itu di belakang sana ada bulan tuh guys. Mana-mana bulannya ya. Udah muncul bulan itu, bulan putih itu di atas itu. Padahal masih sore hari. Keren sih. Ya ampun, masih sepi. Mungkin aku sendiri baru bertahun-tahun baru kesini ya. Baru tahu tempat ini sih.
tempatnya bersih, pantainya landai, kayaknya buat berenang juga kayaknya enak deh, nggak banyak sampahnya, nggak banyak sampah-sampah gitu, terus enak aja sih kayaknya sih buat apa duduk di sini gitu ya. Apalagi kalau samping ini kayaknya enak deh bikin tenda di sini deh kan. Iya kan, dan kita cuma berdua ya, nggak bawa bekal lagi, soalnya kita ajak si Alam ya, Alam, Bang Johnson. Aduh, oke deh, next time kita bakal jalan lagi. Kemana tuh? Ben, motormu udah dikunci belum, Ben? Enak banget. Apalagi aku suka nih kalau tempat ada pohon cemara nih. Suka. Kamu sebelumnya pernah kesini, Ben? Nah, kamu tahu tempat ini dari mana? Oh, berarti pernah kesini juga ya? Kita pernah kayak gini tuh, kayak gitu deh di pantai apa dulu yang waktu sama si Miska itu, iya kan? Itu videonya di mana ya? Ya teman-teman, beginilah pantai di Batam itu bagus-bagus banget, bener sumpah. Jadi kadang ada beberapa pantai yang pasirnya memang putih, seperti di mana ya itu ya, pasirnya putih sih, bagus. Jadi buat teman-teman yang belum sempat pergi ke Batam, ya sekitar seperti inilah gambaran kota Batam, pantainya bagus-bagus banget. Dan untungnya di sini tempatnya gratis. Biasanya kalau masuk ke pantai itu biasanya bayar. Kalau nggak sama penduduk setempat, seperti di daerah Batam bagian mana itu ya, yang di Pantai Habib itu, Batam bagian mana ya, Ben? Itu mau masuk aja bayarnya minta ampun, ke sini bayar, ke situ bayar. Padahal masih dalam satu ini apa namanya, pantai gitu. Tapi di sini gratis, mungkin karena belum banyak orang yang tahu sih ya. Cuma di sini cuma ada penduduk aja gitu ya, Ben ya, yang rewel gitu ya, Ben. Tenang sih di sini. Aduh, kayaknya buat foto-foto bagus deh. Oke guys, bagus sekali guys. Kalian tahu nggak guys, aku pakai tongsisnya kan yang harga 7.500. Harga tongsisnya ini 7.500. Nantilah kalau ada rezeki beli yang lebih. Sama ini nih. Mikrofonnya kalian tahu nggak ini? Dari mana tahu nggak, Ben? Mikrofonnya, Ben? Bukan, ini mikrofon yang mikro apa sih? Mic yang harga kalau nggak salah 50.000 gitu deh. Cuma suaranya nggak enak, Wen. Jadi aku tambahin ini apa? Tambahin busa sama aku lapisin kain apa ini, kain apa coba? Kaos kaki ini. Ini kain kaos kaki ini. Sama ini lakban kertas, Ya mudah-mudahan suaranya lebih jelas sih, apa nggak noise gitu ya. Karena di sini banyak angin sama tadi kendaraan motor kadang mengganggu suara keluar. Wah, tenang kali ya, kan? Itu kalau berenang sampai sana bisa kali ya, Len? Bisa. Tuh, ada pulau kecil. Karang gitu ya. Sama di sana ada pulau juga, ini nggak tahu pulau apa. Tapi tempatnya enak sih. Tapi kalau sendirian kayak takut juga sih kesini kita akan jadi gimana, kita mau mandi atau gimana? Ini jangan gitu ya, agak seru gitu ya.
jangan-jangan foto yang dikasih kamu itu fotonya dari sini ya. Nah teman-teman, kita udah jalan di pantai ini di pasir ini. Ya pas matahari di sana. Tapi nggak apa, enak sih panas sih. Lagi masa-masa corona kayak gini, kena cahaya matahari itu seperti suatu berkah yang luar biasa sih. Banget gitu ya Wen. Wah, itu tadi kita berdiri di sana ya. Kalau kita dari sana matahari kita backlight. Jadi pesan buat teman-teman nih, khususnya yang di Kota Batam ya. Kalau kalian sempat kesini, jangan lupa jangan ngotorin atau merusak lingkungan di sini ya. Sayang banget soalnya. Dan mudah-mudahan sih nggak di ini ya, dijadiin apa ya, jadiin objek wisata gitu ya. Karena kadang suka bayar gitu ya Ben ya. Wow, tinggi kali ya. Tinggi banget nih teman-teman. Dinding ini cahayanya agak backlight gitu karena cahaya matahari persis menerpa ke arah kamera. Backlight kan, cahaya matahari soalnya. So now watch out.